Tini DCM rok phai ni oro tamo decision nakha je noni jagani kelenkari twi je problem wnglaimani? DC, oro tini phaiya akhunoi je oro kelenkari wngmani twi akhunoi oro je decision nakha borok, borok SDM oro bo request khlaikha oro bo nwng jagano kisini jagano kisa chwng abo sui naina nangnai, hingkhe kisa bejal tongmani se. Hingkhe abo bo samani bagwi chwng bo oro bo joto mani borok rok abono chwng je okra chakra jotono ang soho abono sulaiano hwnwi no chwng kaisa abono uansuk laiwi chwng bongno surikha. Suri phano mane chini abo mane santusto ya, tamoni bagwi khe je agi borok ekbar demarcation khai thang phuru bo borokni khuti je measurement no ribo khuti, o measurement bai tabukni boni measurement khuti puri miliya. Hingkhe aboni bagwi ang chini ang nije ani mung Bonila Debbarma, ang osontusto. Ei je measurement ni twi akhunoi borok je decision phai akhunoi je khlaimani abo ani osontusto. Abo wngya. Aboni bagwi borok je measurement khlai kwlangkha, abo je chini measurement swlaiwi onek difference. Hingkhe tabuk aro sabo sabo kebo complain de riwi kha, no kuno idea de tong? Oro ani idea ro complain nai hingkhe aro nini Amrit Das, Jiten Das, hingkhe tai oro Uttom Das. Uttom Das, Chulubari Pradhan. Chulubari ni Pradhan, Pradhan tongo. Oro borok obohai khlai thangwi akhunoi complain khlaikha abo. Jagani bepare borok oro bekar set tangnai hinwi borok obohai khlaiwi complain khlaiya akhunoi ani jagani upro jur jobdosti dokhol khainani bagwi borok obohai khlai khlai laio. Acha, oro je nukmani hinkhe sudu matro wansarok simi se tai o jagano twi borok wngkulaijak. Oro kuno borokni to nijoswo jaga ya na bwle na abo? Abo bong jaga ya, ani rayoti jut, ukulugo ang rayoti jut, bwskango khas phano wngthung ba nini ba jesa phano wngthung, PWD phano wngthung, ang naio ani abo otro odhikar, ani manthai, ang manna muchungo abo ani bwskangni jaga, aboni bagwi ani oro objection tongo. Tabuk bwskang nwng tamo aboni step nanai? Tabuk bwskang nwng aboni twi ang tabuk obono ang step nana muchungo, jodi ani abo borok je sumani abo ang osontusto, ang teisa abono dubara ang teisa abo ang check khainani bagwi ang teisa SDM thani ang teisa appeal khainai. Appeal khlaiya kheno jodi SDM jodi ani mono botong wngya hwnkhe ang court case o thanani hinwi ang abo mane step najak. Omo bo area, bo jaga kisai? Abo wngkha nini Durga Chongmani Bazar, Chulubari area. Oboni ponchayat hinkhe? Ponchayat hinkhe nini Bamunsora. Bazar? Chulubari. O bazar? Bazar Durga Chongmani Bazar. Durga Chongmani chini bazar o, chini bazar land tongmani chini borok rokni, chini borokni hwnkhe abo swkangbo pas bar, char bar demarcation khlaikha, DCM phaiwi, hwnkhe tini taisa akhai khai demarcation khlai phaikha. Poila char baro kintu thikno tongo je land, chini borokni land tongmani, a land thikno tongo, jorip rimani jagao. Tini hwnkha khe kintu prai komse kom 40 foot rok bes kom difference wngkha. Abo khas jaga kwlai thangkha hinwi sao. Hinkhe abo to ekdom ragging khlaima hai, abo chwng mane na manglak. Abo belai khe abo chini Tiprasa rokno abo divide khlaima se kwlaio. Bazar kintu chini borokni bumungwino bazar bo. Hinkhe i jaga land bo chini abo chini borokni no. Hinkhe poila char bar, oboni swkang char bar je land demarcation khlai phuru khai je land ni area thikno tongo, kintu tabuk tini je sumani hinkha hwnkhe abo pura puri ekdom ragging, abo dui numberi khlaikha borok, DCM dui numberi khlaiwi chwng abo khlai kwlangmani prai 40 foot thairok difference, mane khas hinwi khiklai kwlang thango borok. A jagao kaisa bekar stall tangnani hinwi chwng swkangni simino khnajak, chwng abo mani namanglak. A bekar stall tangmani jagao chini borokno chwngno riglak. Hingkhe borokni je a jagao borok nanani abo ekta plan khlaimani, abo preparation khlaimani, abo BJP rok abo plan khlaiwi abo wngkok khlaimani, chwng abo mani namangya, chwng elaka basi wngwi aboni bagwi chwng tibro protibad janogo. Chwng nangkha hwnkhe aboni bagwi protirod khlainai, chwng andolon khlainai, chwng Tiprasa rok jesa jaga thana nangkhai chwng abo thangnani bagwi chwng prostut tongo. Aswkno hambai.